Katukad ti Basol. Tinapalabas. Agsubli-subli iti panunot ni Astor ni Boy. Iti panagriknana ket si Bibiyag. Isu nagdamag daytoy ken ni Dagimay. Nakunamot ni Dagimay ana itanemen ni Boy. Ket inrason na nga impanaw ti gayem na ni Boy. Ket isu tinang itabon iti bangkay na. Ngem saan lata namati ni Astor. Kabayatan na. Nagsublin da Boy kan arson iji nagtipunan. Ket nakasarak da iti abangan da balay iji barangay Sigubatan. Tika daywan a barangay iti ili tinagtipunan. Iti kabigatan na. Pinagrobwat ni Boy ni Arson ngagpasentro da. Ket manglimlimo da tapnusan ida a mailasin dagiti kabusor da. Ita gagayem. Denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Katukad ti Basol. Sigurado ka kadi, asaanan ang nasakit na sugat mo? Saanan? Sige, nukas tati ko nam. Manglimlimo ta ka din. Dahil ti kasayatan nga ramidan ta. Narigatin. Amangan no adda makailasin ka data kabusor. Nang runa kat kadwa ka. Jak kayat amairaman ka. Sige, manglimlimo ak alakay. Manglimlimo akmat akaslag bala. Ha? Sige, agrubwat tayo. Joy, kumusta ni Donna? Saan kun anakit kita? Sipod impang tanak, nanang. Kasta ka di? Nupay kasta, agsipot kan agalerto kalatta. Dubliyam ti agannad. Wan, nanang. No makitak tupay, talaga aliklik akon. Nasaya at no kasta. Nanang? Sa dino ka di pagnanaudan nyo dito eh. Apay adi nag-ipasyar ijay. Anak. Kasla da ilamlamang yung kanyak, nanang. Ne, awan, anak ko. Apay ngamin adi kay agyan dito'y dagus ko. Tinasken, kat sarsarungkaran kalatta, anak ko. Ada ka di mapaspasamak adyak amo, nanang? Awan, anak. Ngam kayat ko lati makisina iti pagnaidan. Iti kasta, sa anak ama kasi nga kada kayo. San abale, ta sumarong karaklat tanod da oras ko. Ada ka di trabaho yu ija sentro, nanang? Adda, anak. O sige, maawatak, nanang. Ala, ingkamutan agina na. Imunan ni Adeline. Siya kun ti agluto para iti pangal daw. Riingan kay ton inton oras ti pannangan. Kumusta, Donna? Adda ka man yan? Wan, inlako kon dagiti alahas. Tadi mo kayat. Ngam indulin ko para kadata. Awan bibiyang kon iti dayta. Wanya, sungbatan na ka din. Anya asong batan asasawam? Alan, Donna. Sungbatan na kon. Tagkalay satan. Ado titarakan ni tatang ko baboy. At dapay baka na. Anya? Naglawa pa iti dagami. Naglawa ti talon mi. Anya ko matibibiyang ko kadagita? San kanto nga grigat kanyak, Donna? Hoy, big man. May salaang ti ay ayatak. Awan sa bali, no dini boy. Boy? Wan? Sayang. Pinaltukan da kat natay. Ha? Kat itatawanan ni boy. Sa anak metan nga agayat. Nukasta. Ni gayam boy, tikunam nga ay ayatem. Ngamawanan, Donna. Dimmagan ni boy. Saan mo na makita, iti uray kaano man. Amo, kat mabalin ka di, big man. Sardangan na kon. No pagayam lang. Sige, apay kit dinasan.
Ngam, nukunam nga agayatakan ka. Saan ang mapasamak dayta, bigman? Saan mo kumang ipakpaka mo kini amo, anatakawan jay rancho na ligaya. Ha? Gaputan o kasta ti mapasamak. Sigurado adag iti agbambantay ijay ti pagikarwan na. Kinapudno na. Panggap ko manan nga awagan ni Astor, ta ipakamok kan kwa na. Takayat ko amaburibor ti panunot na. Ngam, nalagip ko dagiti agbambantay iti rancho. Nga amangan no paltugan na ida. Iso asaan ako na nagtuloy. Agyamanak tanalagip mo dayta. Ngam, sa anak nga agsardeng amang kibor iti panunot na. Anya ti pampanunutam nga ramidan. No ita, ituloy ko ti mangriribok iti panunot ni Astor. Jack sardengan. Ligaya. Inutak nga ibusan ti kwartana. Anya? Ibusak ti kinabaknang na. Aging nga agbalin ang nakapimpiman. Agrigat tong palbiag na. Day tati dosa na iti naramid na kada kami asa nga pamilya. Ligaya. San ka di anasaysaya atern no patiliw mo kadagiti pan nakabagi ti linterg? Sana kasta ti kayat ko. No dikat, kayat ko ang makita ti inot nga ipapatay na. Ligaya. Awan pa nagtalag ko kadagiti pan nakabagi ti lintag dito'y ili tayo, dinggas. Iso asaanan anasken ang maibalod ni Astor. Ngam inutak apatayan. Dayjay ni Padre. Tamtamingan na dagiti masetas iti sikiganti simbaan. Asit ganta. Saan? Ngam apay. Nasken nga awan makaammo nga data dito nagtipunan. Uun gayam. Sige. Umadayo ka kanyak. Kat agpaliiw ta. Sige. Amuan ta no awan matlati parikot dito simbahan. Nang runa kini Padre. Kasanuta ang maamuan, no adda parikot. Kat di tamat kasarita. Kanayon tang umayak paliw dito eh. Tamaan kit di mat no ririribukan da Jonas ni Padre. Sa bagay amangan no irakadamanan. Sige. Umadayo ka kanyak, Arson. Agin na dayo ta. Nakita kayo kini Padre ang nagsarita itay. Inasitgan na ka. Wan, boy. Di nak nailasin iti kastoy alangak. Tata, kunana kanyak. Kasanumot ngamin, kat kaslaak lakay. Naimbag man ta saan nakanailasin? Kunana pa'y kit di, ano mabisinak. Kat ibagaklaan kan kuana, taikkanak. Kat, simong bat ka? Saan Amangan no maibusay sanak. Nagtung edaklatan Ala, oh my God. Pumanaw tan dito'y simbahan. Agpag na pagnata. Bareng masalaw ta da Jonas. Hello. Hello, Sino da ito'y? Shaq. Kumustaen ka? Don Juan Asatanas. Sino ka? Sanak nga am mo. Ngam mo ka. Sika ti mayor ti nagtipunan. Kat iligal ti aramid mo. Iya. May saka at draglord. Nasaya at kay tirwar. Ngam Satanas ti kaugam. Isungagi karo ka. Sino ka? Apay akas tati bagbagam kanyak? Sino ka? Imbabanan. Sino day jay? Apay akas jay ti bagbaga na kanyak?
Isu nga taday jay ti mawag kaniyak, idi akas laag bala. Hanggang panagkunak at saan abala day jay. Gaputa apay nga amuna ti ibagbagana. Hello? Asino da ito'y? Kumusta kan, Satanas? Ado ti kwartam, Astor Satanas. Saan ang maibagay kan ka ti apelyidom nga anghel? Isu-asungatan ta ti apelyidom, iti Satanas. Anghel Satanas. No talaga naturad ka. Agkita tayo ti personal. Agkita tayo ti personal no asino ka man. Astor, addan to ag tinag a bomba dita happy house mo. Anya? Bomba? Juan, ag tinag to ti bomba dita mismo a batong ti happy house mo. Di ka mang butbutan. May salaang ti kayat ko. Kwarta, Aniya? mangted ka iti 50 milyon a pesos. Aniya? Si kakadite nagkidaw ini. Iti 20 milyon a pesos. No di nakikan ita, iti 50 milyon a pesos. Urayam nga rod ti bomba nga agdiso iti happy house mo. Umawag ak tumanan, katnaskan nga isaganam. Hello! Hello! Tiyawan ang bayin. Ibusan na ti kwarta ka. No sino ka man. Patayin ka! Kita eklaan, noan niya ita ti aramidan ni Astor. Sa anak nga agsardeng amang riribok kan kuana. Inutan na abayadan tinadagsan ang nagbasulan na kanyak. Agawid akon. San abale? Nalpasan ti gagara. Boy, saan taan nasalaw da Jonas? Wano da bigman? Urayan ta sumipnet. Kat mapanta iti ayuyang da pagiinuman. No day tati ko nam, boy. Atapak amay sa kadakwada tinang paltog kanyak. Isuanas kan amaamwak. Ngamnas kan abaliwan tati langata. Amangan nos anda ta apaster kan. No kastoy ti langata. Wen, baliwan ta tilangata. Agbalin ka abarbasan. Katsakmot. Agbalinak a babae. Anya? Pagparangan ta, nga agayan ayat ta. Anya? Oh, apay nga agkatawa ka. Mayat mo ti imbagak. Sige. Kasta nga rod ti aramiden ta. Kanayon ta Jonas ditoy. Kat sapay la kumatamaraan ta ida ditoy. Di ka unay uminom. Amangan numabartag ka. Awan pagdanagam. Sa anak nga uminom. Dahita lipstick mo. Naimilat. Simpama. Nagpuskulmot nga minting kabil mo a lipstick. Aya? Sige boy. Sikatimang punas iti na imilat. Kampay idi. Sweet ta. Anya? Masapul a sweet ta. Tapno awan ti agatap. Apay ka diyan nagsuplita manan dito ospital, Ma'am Duna. Awan dito ni Joy. Kasla nga minjak mamati nga awanin ni Joy. Iso nga agsigurado aklaang, Sonya. Nga ma'am, pudno timbaga. Sa anak ng ulbod. Kaya't ko apan kan, nupod no ti imbagam. Kunamot nga maintainers at talaga apimanawan ni Joy. Nagikat nga rodon. Sige,
Siya kun amis mo ti sumrak dito ospital. Ha? Saanin, ma'am? Siya kun. Nay ka na ya. O sige, bumaba akong, ta siya kun timapan. Saanan? Siya kun. Agbati kan dito'y kotse kat agbantay ka. Sige, ma'am. Makamu ka. Ngam ipasigurado kan ka. Awan ditan ni Joy. Sige, nana. Nakatumar kayon iti agas yo. Mabalin yun ti agidda. Oh, Joy! Si kagayam dayta. Naklaat ka, nakakita ka niya. Anya ti aramidam ditoy, Donna? At dala sinarong karak a pasyente. Kat natalyaw ka, iso nga inasitgan ka. Sige, inakon. Ni Donna? Adda ka no pasyente asinarungkaran na? Pudno nga ta? Ulbud ka talaga, Sonya. Ha? Apay, ma'am? Adda ni Joy ijay unag. Anya? Ay, imposible Katno ko nada nagikaton. Nakasaritak amis mo. Kasano ko Awan serbim a maibabaon. Nagulbud ka kanyak. Agpaiso ti kunak, ma'am. Kung natay nurse ang nagdamagak. Huston! Di mon ipilit pa'y. Sige di nakagura Takas dimot nga minti ko na jay nurse ang nagdamagak. Kung di nakgamdon adangran, ma'am. Ngamin, panawan kan talaga. Kita man sino di makaanos iti ugalim amang mangking. Anya? Pudnumot nga main, ma'am. Mangmangkik ugalim. Imbaglaangan ata napintas ka. Tano saan? Talaga amang mangkikan. Apay nga rikos-rikos na pala dito'y sentro, Ma'am Donna. Sa pulanta ni Bigman. Ha? Ay, naulaw ako. Kapoy di pa nagrikos-rikos na dito'y sentro, ma'am. Mas dawak nga Tapay asaan ka ama pa ni di balay na. Tapno sigurado ang makitam. Amok nga rod ti balay na, aber. Ay, agawid tan, Ma'am Donna. Kasaritam tulaangan ni Bigman inton umay iti coffee shop. Agawid tan. Makaturturog ako. Mabisinak pa yun. Sakot, agbinula na kita, ma'am. Iso ang matitirik na. Ay, nagadumatan nga ibagbagam. Kananya nga iti amom, numakitak dito eh. Rabi imod. Makitam nga raw, ma'am. Ay, insardang mumutan ti kutsay, ma'am. Kaya't mo asawan? Ag-istambay tapay dito eh. Ma'am, nagsakitan ti tiyan ko. Bumabata. Anya? Anyamot kan, ma'am. Agawid ta ko man. Ni Bigman, tinagtok-tok iti tawa? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Katukan, ti Basol. Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika, June Rebutazo. Computer recording technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ngestasyon. Katukan, ti Basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.